Bore da, good morning. Welcome to this session, Merched Mewn STEM, Women in STEM. There is a translation service available, so if you want to use it, if you click on the globe symbol at the bottom right, interpretation, click on that and then choose English. Thank you. Ia wir, bore da a chroeso cynnes iawn I chi i'r sesiwn arbennig yma, Merched Mewn STEM, a hitha yn ddiwrnod rhyngwladol merched a'r digwyddiad wedi I drefnu gan STEM Gogledd. Mae cynllun STEM yn cynnig cyfleoedd ac adnodda arbennig I disgyblion oed uwchradd am byd gwaith y maes gwyddoniaeth, technoleg, peirianneg a mathemateg. Ac mae annog merched yn y meysydd hyn yn amcan pwysig iawn o fewn y cynllun. A dyna pam da ni'n cynnal y sesiwn arbennig yma heddiw fel rhan o ddathliadau diwrnod rhyngwladol merched. A dwi'n falch iawn bod fi'n cael cwmni pedair arbennig iawn a'i cefndir nhw yn y meysydd gwahanol yma. Pwy ydyn nhw? Da chi'n gweld nhw ar y sgrin? Wel, Awen haf Ashworth, cyn athrawes gemeg yn Ysgol David Hughes, a sydd bellach yn rhedeg cwmni Sbarduno I hyrwyddo gwyddoniaeth I ddisgyblion ysgol, mwyn ysbrydoli gwyddonwyr y dyfodol. Martha Thomas wedyn, crefftwraig Trydanol hefo'r Grid Cenedlaethol, Dr Sara Lois-Meddyg yn Ysbyty Gwynedd a Megan Owen-Myfyriwr, PhD Prifysgol Bangor yn astudio gwyddoniaeth dyneiddia. A jyst I egluro, mi gawn ni gyflwyniad gan y merched yn y man a wedyn sesiwn o holi, ond os da chi eisiau gofyn cwestiwn, wel mae yna groeso mawr I chi wneud hynny. Mi fysa ni wrth yn bodd yn cael clywed eich cwestiynau chi ac yn ceisio I hateb nhw. Felly unrhyw un sydd eisiau gofyn cwestiwn, gowch chi holi, sy'n rhaid chi aros tan diwedd y cyflwyniadau, anfonwch nhw drwy ddefnyddio y botwm Q&A ar waelod y sgrin. Iawn felly, da ni'n barod amdani, dwi'n meddwl. Mi gawn ni y cyflwyniad cyntaf, os gwelwch yn dda, gan Awen haf Ashworth. Croeso mawr I chdi, Awen. Na ni. Diolch yn fawr iawn, Nia. Diolch am y gwahoddiad heddiw I cael fod yn rhan o Merched Mewn STEM gan STEM Gogledd. Reit, dwi jyst yn mynd I rhannu'n sgrin fel bod gynnach chi, jyst bod chi'n cael chydig bach o wybodaeth am cefndirol amdana fi a sut ydw I wedi cyrraedd lle ydw I mewn ffordd. Da iddi ni. Iawn, felly Sbarduno, felly fel o'n Nia'n sôn, dyna ydy y busnes I. A dwi'n meddwl bod o'n bwysig jyst bod fi'n rhannu efo chi heddiw bod I chi gael gweld, dydy pethau ddim yn digwydd dros nos nad ydy, a dwi wedi bod ar dipyn o daith I gael I fyny at yr pwynt yma heddiw a dwi dal ar y daith, felly dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod fi yn rhannu hyn hefo chi. Felly yng nghefndir I, nes I graddio Prifysgol Bangor, dipyn o flynyddoedd yn ôl wan, 2004 gyda gradd yng Nghymeg. Ac yna wedyn mi raddio mi eisiau weithio yn diwydiant lleol am ddipyn o flynyddoedd. Yna ar ôl trafeilio, gweld y byd dipyn bach, felly eisiau nôl wedyn I brifysgol a nes I wneud cwrs tar I fod yn athrawes cemeg. A dyna fi eisiau wedyn, mi o'n i'n athrawes gwyddoniaeth am 10 mlynedd yn Ysgol Brynrefal ac Ysgol David Hughes. A wedyn, gafon ni, ddaru ryw bombshell ddigwydd yn mywyd I. Mi ddaru'r ddau bach yma gyrraedd. Sef Twm a Llew ar y chwith, a Twm ar y dde. Felly ges I chydig bach o time out o addysg I magu mhlant. A nes I ddychwelyd yn ôl rhan amser am ddipyn. Ac yna, ar ôl I mi fod yna yn rhan amser am dipyn o gyfnod, nes I wneud y penderfyniad bod fi eisiau her newydd a nes I penderfynu mynd yn ôl i'r diwydiant. Oherwydd o'n i'n mwynhau'r addysg, ond eto o'n i'n mwynhau yr byd diwydiant hefyd.
Felly, o'n i'n swyddog addysg i Pŵer Nuclear Horizon am bron i 2 flynedd ac yna gath y brosiect i ohirio. Felly, o'na gwestiyna mawr yn codi efo fi wedyn yn meddwl, dwi wedi gwneud y dewis iawn yn gadael swydd parhaol i fod fel contractor. A anyway, 2 ddiwrnod wedyn, ar ôl i mi orffan efo Pŵer Nuclear Horizon, be nes i benderfynu wneud oedd cychwyn Sbarduno. Felly ges i benwythnos bach i feddwl amdano fo ac yna cychwynnais i. A i fi yn bersonol, oedd yn hogia i yn cychwyn ysgol ar yr adag, ac o'n i'n teimlo bod fi'n cael y gorau o'r ddau drwy gychwyn Sbarduno. Hynny ydy o'n i'n cael dysgu, ond eto o'n i'n cael arbrofi fel fyswn i wedi gwneud yn y diwydiant hefyd. Felly, jyst chydig bach am Sbarduno, pam Sbarduno. Felly, fel ydych chi'n gwybod, Awen di'n enw i, a mae Awen yn golygu ysbrydoli, a hynny Sbarduno, so inspire. Yr bwriad oedd bod o'n i'n gallu cynnig gweithdai Cymraeg, Saesneg, dwyieithog fyny i'r ysgolion yn y byd STEM. Ac o'n i wedi sylweddoli fel fod yn swyddog addysg fod o'na ddiffyg adnoddau gwyddonol yn ysgolion cynradd, felly o'n i'n teimlo o'na gyfle yn fanna i mi allu helpu allan. Hefyd, mae athrawon cynradd, maen nhw o dan gymaint o bwysau yn gorfod dysgu bob un pwnc. Ac ydych chi'n gofyn wrtho fi dysgu cerdd sy'n gynnu'n clem. Felly o'n i'n teimlo bod yna brinder yn yr arbenigedd gwyddonol mewn rhai ysgolion oherwydd eich bod i arbenigedd nhw'n pwnc arall. A o'n i'n gweld bod o'n bwysig bod plant yn cael eu ysbrydoli o oed cynnar iawn, a bod o'n bwysig bod ni yn wneud STEM fel bod o'n hwyl i blant, bod o'n tanio nhw o'r oed blynyddoedd cynnar cyn bod i rhy hwyr. Ac ar ben hynna, os oedden nhw ddim yn awyddus i dilyn gyrfa mewn STEM, beth sydd dda efo gwyddoniaeth ydy, mae o hefyd yn rhaid cyfleoedd iddyn nhw ddatblygu yr sgiliau allweddol eraill fysen nhw angen mewn byd gwaith drwy arbrofi. So dyna ydy'n Sbarduno. Na i ddangos clip fideo byr i chi, jyst i chi cael gweld sut ddaru'r busnes gychwyn, ond yn amlwg i hynna na chi sy'n nabod fi, mae'r busnes mae wedi ehangu dipyn go lew ers hyn, ond jyst i chi cael syniad o sut gychwynodd Sbarduno. Mae'r sain reit uchel, mae yna gan yn y cefndir, felly dwi yn rhybuddio chi os gennych chi headphones ar. A dyna ni. Felly, dyna lle gychwynodd Sbarduno.
ond wedi bod ar dipyn o daith yn ddiweddar. Diolch yn fawr iawn i chdi Awen, oedd hwnna'n gyflwyniad diddorol iawn ac yn rhoi y cefndir i gyd i ni. Diolch yn fawr iawn i chdi, a mae'n braf iawn gweld, diolch yn fawr, mae yna gwestiynau wedi dod i mewn yn barod, felly da ni'n gwerthfawrogi unrhyw beth ydych chi eisiau ofyn, mae'r merched chwarae teg iddyn nhw yn barod i ateb, felly diolch yn fawr iawn i Awen yn y lle cyntaf. Da ni'n symud ymlaen rwan at Martha, a mae Martha Thomas yn grefftwraig Trydanol yn gweithio hefo'r Grid Cenedlaethol, felly croeso mawr i chdi hefyd, Martha. Diolch i chi gael fi yma heddiw. Ia, so dwi wedi bod, nes i ddechrau, mynd ôl holl fod i ddechrau, yn ysgol uwchradd, ddim yn siŵr beth eisiau gwneud, so nes i wneud lefel A, meddwl, felly fi wneud rhywbeth. So nes i wneud mathemateg, cemeg, IT, fydda lefel A, a dal ddim yn siŵr beth eisiau gwneud. O'n i'n eisiau mynd i'r prifysgol, o'n i'n teimlo fatha dim dyna oedd y ffordd ymlaen i fi. O'n i'n dweud bach mwy practical, a hefyd o'n i'n siŵr ddim yn gadarn, o'n i'n eisiau gwneud dewis mor bwysig a dewis peth anghywir. So, nes i draws cwrs yng Ngoleg-Ymynau, PEO, sef Performing Engineering Operations. A cwrs blwyddyn oedd hi, ac ddim bach o flas o lot gwahanol o ddarna o peirianneg. So, oedd bach electrical, mechanical, gwaith efo peiriannau, bob dim. So, ar ôl wneud y cwrs yma hefyd yn Pathway to Apprenticeship. So, bod y cwrs oedd yn y diwedd cael apprenticeship i bawb. A wrth lwc, Cenedlaethol-Grid yn cymryd apprenticeship o flwyddyn yna, a dyn nhw'n cymryd bob blwyddyn, oedd hi just yn good timing, dwi'n meddwl. So nes i ddechrau efo apprenticeship gyda Cenedlaethol-Grid, 3 mlynedd yn 2012, ac oedd hanner amser yn eu coleg nhw just allan i Nottingham, hanner amser arall efo profiad gwaith yn fama, dipyn bach yn Pentir, mae'n gen i substation Trawsfynydd, jyst allan Blaenau Ffestiniog, ac jyst allan Wilfa hefyd. So, ni'n gweithio dros Gogledd Cymru, really. Ac oedd hi'n gret, ar ôl ni'n cael fy nhalu, fatha swydd, o'n i'n cael fan i gymryd fi i Nottingham fy nôl, so oedd hi'n gret. Ond oedd hi just y mix o dysgu a gweithio oedd, o'n i'n gwybod wedyn, o'n i wedi gwneud dewis iawn. O'n i'n gwybod bod o'n i'n dal yn dysgu, o'n i dal yn cael fy qualifications, ond oedd cael gweithio hefyd a cael gwybod sut oedd y swydd yn mynd i fod yn y diwedd, oedd hynny'n dda, really. A wedyn, eto wrth lwc hefyd, oedd nhw eisiau swydd llawn amser yn Pentir, a dyma lle wedi bod ers hynny. Ia, so wedyn, ers i fi orffen hynny, nes i nôl i Coleg Menau 1 diwrnod yr wsos i wneud HNC mewn peirianneg Trydanol. So, wedyn mae hynny'n meddwl, wedyn, dwi'n gobeithio yn y dyfodol, dwi'n newydd cael hopyn bach. So, mae'n nid rhaid dipyn bach o, eto fatha Awen yn dweud, dipyn bach o brec yn y education dipyn bach. Ond dwi dal yn gweithio, a mae gen i'r bob dim yn y bocs yn barod i fynd i fod yn official peirianneg yn gwaith wedyn. So, gobeithio yn y dyfodol, dyna fe fyddai. Ond, ia, so, dwi'n meddwl, mae yna lot o bobl yn meddwl, na i sôn hyn bach mwy wedyn, ond yn mynd i brifysgol, ond dwi'n meddwl mae yna mix o, gallu bod bach mwy practical a dysgu hefyd yn gret. So, genod eraill, diolch. Diolch yn fawr iawn i chdi Martha, ac yn barod, da ni'n gweld yr amrywiaeth yda'n llwybr gwahanol, ac ddown ni nôl at hynny yn y man. Diolch yn fawr iawn i chdi am y cyflwyniad, ac lwcus iawn yn cael fan hefyd, de. Braf iawn ar chdi. Iawn, nhw'n ni symud ymlaen at yn cyfranwraig nesaf ni, sef Megan Owen, a mae Megan yn fyfyrwraig PhD ym Mhrifysgol Bangor yn astudio gwyddoniaeth dyneiddia. Croeso mawr i chdi, Megan. Diolch, Nia, a diolch eto i STEM Gogledd am ofyn i fi gymryd rhan heddiw. Mae just rhannu'n sgrin yn sydyn. So fatha nath Nia esbonio, enw fi ydi Megan a dwi yn myfyrwraig PhD yn Prifysgol Bangor yn yr ail flwyddyn 1. Ac dwi'n astudio yn yr ysgol cyfrifiadureg a pheirianneg electroneg.
So cyn I fi siarad am beth dwi'n neud ar y funud, na i sort of siarad am sut dwi wedi cael i lle ydw i wan. So, trwy gydol yr amser yn yr ysgol, o'n i'n rili mwynhau pynciau STEM. So nes i ddewis pynciau STEM o tygau lefel A. Ac hefyd yn lefel A nes i fynd ymlaen i astudio mathemateg, ffiseg, daearyddiaeth a dylunio technoleg. So oedd gynna fi fatha ryw amryw o bynciau STEM yn fanna i ddechrau ac i fynd ymlaen i'r brifysgol. Mi nes i ddechrau yn Brifysgol Gaerdydd yn astudio peirianneg sifil, ond yn ystod y flwyddyn cyntaf, do'n i'm yn rhy siŵr am y cwrs. O'n i'n gwybod bod fi yn mwynhau'r pynciau STEM, ond o'n i'n meddwl, dwi wedi gwneud rhyw gamgymeriad yma, dwi'n meddwl bod fi wedi mynd ar y trywydd iawn yn peirianneg lle. So, ddes i o'na, nes i ddod adra yn ôl i Ynys Môn, a nes i weithio am gyfnod yn cael profiad gwaith i trio gweld be o'n i eisiau gwneud. So, nes i fynd lawr nifer o fatha avenues gwahanol, nes i fynd i fewn i cyllid a gweithio fan am chydig bach. A wedyn jyst neud mwy o ymchwil rili i fewn i be swn i'n gallu wneud. Wedyn, y flwyddyn wedyn, nes i drio yn Prifysgol Bangor i astudio peirianneg electroneg. Doedd gynna fi ddim fatha background mewn electronics o gwbl, so do'n i'm yn siŵr os o hyn yn syniad da, ond nes i feddwl, na i ddechrau fo, ga i weld, a os dydw i'm yn licio fo, na i adael eto, trio eto. Ond ar ôl y flwyddyn gyntaf, nes i sylwi, dwi'n rili mwynhau hyn, mae hyn yn rhywbeth dwi'n rili enjoio, ond mae o'n cyfuno bob dim o'n i eisiau gwneud. So, nes i raddio rhyw 2 flynedd yn ôl, efo gradd Bachelor of Engineering yn peirianneg electroneg, a wedyn nes i ymlaen wedyn. Yn aros yn Prifysgol Bangor, ond yn newid yn rhywydd dipyn bach i fewn i peirianneg niwclear, ac dwi dal yna yn astudio PhD yn y pwnc wan. So, yn fyma dwi'n gweithio neu yn astudio, so yn yr Ysgol Gyfrifiadureg a Peirianneg yn Dean Street, fel rhan o'r brifysgol. Ac mae hyn yn rhai o'r pethau dwi wedi gallu wneud gan fy mod i ar y daith yma lle. So, mae hyn yn lot o'r bethau nes i fatha myfyrwraig peirianneg electroneg, so dwi wedi gwneud lot o gwaith electroneg, ond hefyd wedi cael y cyfle i wneud pethau tu allan i'r brifysgol, so dwi wedi gallu mynd i'r Eisteddfod yn Llanrwst, fel ydych chi'n gallu gweld yn yr llun isod, yn siarad am sut mae pethau fatha electroneg a cowdio yn rili wbath fedrwch chi gael hwyl yn wneud hefyd. Dydy o ddim yn gorfod bod yn wbath sydd yn anodd, mae o'n wbath sydd yn bob dim da ni'n feddwl am, yn enwedig yn y llun gwylod na, oedden ni'n rhoid y cyfle fanna i plant cael dod i chwarae Minecraft, a oedden nhw'n cael gweld rili be oedd cowdio a electroneg a pethau fel hynna yn gallu datblygu. So ar ôl i fi raddio, nes i fynd ymlaen wedyn i'r adran dyfodol niwclear ym Mhrifysgol Bangor. Oedd y grŵp ma'n wedi cael ei gychwyn ers rhyw flwyddyn yn y brifysgol, ond mae'n prosiect i yn ffocysu ar ymchwilio fewn i deunyddiau niwclear, so trio gwella eu perfformiad a'i effeithlonrwydd nhw pan fysa nhw'n cael ei ddefnyddio yn y diwydiant lle. A be dwi'n rili mwynhau am y gwaith yma ydy bod o'n cyfuno'r ochr damcaniaethol a gymarferol. So fedra i fod yn ista flaen yng nghyfrifiadur, fath o dwi wedi bod yn gwneud yn ystod y flwyddyn dwytha, yn gwneud lot o gwaith cyfrifo a sbio'r pethau ar raddfa bach, ond wedyn fedra i drawsnewid hynna a mynd i fewn i'r lab a gweld o'n digwydd o mlaen i llgadau hefyd, sydd yn wbath rili neis i weld. A mae hyn hefyd, y sleid yma, jyst yn dangos yr cyfleoedd dwi wedi cael mewn STEM a gwneud yr PhD yma, so dwi wedi gallu mynd ar draws y byd rili, yn trafeilio ac yn siarad am yn ymchwil, ac yn hefyd gwrando a dysgu mwy am ymchwil pobl eraill hefyd yn y maes. So dwi wedi gallu mynd i Chicago rhyw 2 flynedd yn ôl, a hefyd wedi bod yn Sweden yn cyfarfod rheini yn y swyddfa Westinghouse sydd yn cyflogi fy PhD fi mewn ffordd, a siarad mwy am yr ymchwil yn fanna. Mae yna hefyd ochr gymdeithasol i'r
wel, i enwedig yr sector niwclear, lle mae'r pobl ifanc yn yr adran yn gallu mynd ar tripiau rownd y wlad a dysgu mwy, so oedden ni'n cael mynd i fanna i Puerto Heixin-2 a actually gweld hefyd be oedden ni'n ymchwilio fewn i mewn ffordd. So, diolch yn fawr i chi am wrando, a dwi'n edrych ymlaen i weld y cwestiynau wedyn hefyd. Ardderchog, diolch yn fawr iawn i chdi Megan. Ar hyn, dwi'n yn gwybod i chi sy'n gwrando hefyd, sydd haro fi, jyst o wrando ar y dair yn barod, mae'r gair hwyl a mae'r mwynhad yn dod drosodd yn amlwg iawn o ran eich gwaith chi, a dwi'n siŵr y bydd hynny yn parhau, no pressure rwan ar Sara, Dr Sara Lois, a mae Sara yn gweithio yn Ysbyty Gwynedd wrth gwrs, ac da ni'n edrych ymlaen, wrth gwrs, mae'n gyfnod anodd i staff yn gwasanaeth ieuenctid ni, ac waeth i mi ddeud yn glir fan hyn, da ni'n gwerthfawrogi bob peth da chi'n neud, Sara, ac yn ddiolchgar bod chdi fel y dair arall wedi medru creu amser i ddod ata ni heddiw yma, felly croeso mawr i chdi hefyd, Sara. Diolch, a diolch fawr iawn i chi am y cyfle i gael siarad, mae'n fraint. So, na i dechrau trwy rannu'n sgrin. Dwi'n mwyn gorau fo'r technoleg, so nhw'n i weld sut mae hyn yn mynd. OK, ma ni. So, dyma fi, sef Sara, os diolch cychwyn. Na ni. OK, so dyma fi ar un o diwrnodau hapuso o'n i flwyddyn yma yn cael y frechiad yn erbyn Covid. So, na i ddechrau trwy deud dipyn amdana fi'n hun. So, enw fi di Sara Williams a dwi yn feddyg iau sy'n gweithio yn Ysbyty Gwynedd ar y funud. Es i ysgol Sir Thomas Jones yn Amlwch a dwi wedi gwneud cwpl o lyniau fyma o atgofion melys yn ysgol Sir Thomas Jones. Lot o hwyl i gael yn gwneud sioeau ysgol ac yn y blaen yna. A wedyn es i ymlaen yn 2014 i astudio ym Mhrifysgol Caerdydd i wneud meddygaeth. So, ym mhwnc STEM i, fel da chi wedi dyfalu, mae'n siŵr ydi gwyddoniaeth. So, dyma lun ohona ni efo'r gwasanaeth ambulance yn mynd i ddysgu plant ysgol gynradd chydig o basic life support skills. So, pam nes i ddewis gwyddoniaeth a meddygaeth? O'n i wastad yn mwynhau gwyddoniaeth yn yr ysgol, nes i wneud cwpl o bwnciau lefel A, gwyddonol, maths a addysg grefyddol hefyd, so o'n i licio bach o bob dim. O'n i wastad yn mwynhau gweithio efo pobl, a fel fedrwch chi gesio, mae yn swyddi yn reit drwm yn siarad efo pobl ac yn y blaen. O'n i eisiau gwneud rhywbeth, mae'n swnio reit cheesy, ond o'n i eisiau gwneud rhywbeth o'n i'n teimlo sy'n ni'n gallu gwneud gwahaniaeth, a mae gymaint o bynciau STEM yn gwneud hynna. O'n i fod diddordeb mewn addysg hefyd, so mae hynna'n rhywbeth dwi'n cario ymlaen wneud ar y funud, so dwi yn dysgu myfyrwyr Prifysgol Caerdydd a Bangor ar y funud, a dwi'n rili mwynhau hynna, ac o'n i licio gwaith reit hands-on. Da chi'n gweld yn y llun y fyna, actor ydi hwnna ar y llawr, ac ond bod chi'n meddwl bod ni wedi tynnu llun o claf iawn y fyna, ond licio'r hands-on profiad. Rhywbeth arall o'n i eisiau sôn, so pan o'n i'n yr ysgol, o'n i wastad yn mwynhau perfformio a ysgrifennu creadigol, so mae wastad yn bosib cael gwneud y ddau beth yma. Dyma sioe nes i sgwennu tra o'n i'n y brifysgol. Nes i sgwennu sioe am glaf oedd efo cancer, a da chi'n gweld y llun yn y canol y fyna. Heina oedd rhai o'r cleifion yn Maggie's Cancer Support Centre yn Abertawe. So eis i ar cast i gyd yna i siarad efo nhw am eu profiadau, a da chi'n gweld cwpl o lyniau o'r noson y sioe hefyd. So dwi'n meddwl mae o'n da cael balans. So os da chi fod diddordebau eraill, mae dal yn bosib cario ymlaen gwneud pethau fel yna tra'n gweithio yn y maes STEM. Athrawes mewn STEM, o'n i eisiau sôn am nath ysbrydoli fi oedd Dr Awen-Myfyriwr. Dwi'n mwyn gwybod eich bod chi'n nabod hi, mae hi'n chwaer i'r hun ap Iorwerth. Mae hi ar S4C reit aml, a mae hi yn orthopedic surgeon, so mae hi'n gweithio mewn maes sydd llawn dynion. Ond mae hi yn ddynas ofnadwy o gry, mae hi wastad yn ysbrydoli ni yn y brifysgol, ac mae yna wastad hwyl i gael efo Dr Iorwerth, so o'n i jyst eisiau sôn amdani hi fel rhywun sydd wedi bod yn rhan pwysig iawn o'n datblygiad fi fel doctor. Be dwi'n wneud o ddydd i ddydd,
Reit aml dwi'n gweithio ar y ward, so dwi'n gweithio ar ward Tryfan yn Ysbyty Gwynedd. Da ni'n delio efo lot o broblemau efo'r iau ac efo'r bywald sy'n fyna, so mae yna dipyn o gymysg o gleifion yn dod fewn. Reit aml dwi'n gwneud on-call shift, so mae hynna'n shift hir lle dwi'n gweld pobl yn dod fewn trwy drws a maen nhw'n gallu cael bob math o bethau gwahanol. Reit aml dwi'n gorfod torri newyddion drwg i gleifion a siarad gyda teuluoedd, so mae hynna'n rhywbeth sydd wedi bod dipyn fwy o sialans yn ddiweddar efo Covid gan bod pobl ddim yn cael dod i fewn, so lot o hyn yn cael ei wneud dros y ffôn ar y funud. Fel nes i sôn o blaen, dwi'n licio addysgu myfyrwyr meddygol hefyd, yn cael lot o hwyl yn gwneud hynna. Mae yna lot o ydra gweithdrefnol fyd, sef practical skills, wneud cannulas, cymryd gwaed, bob math o bethau fel hefyd, so dwi'n mwynhau gwneud pethau fel ac fel da chi'n gweld yn un o'r lluniau, weithiau dwi'n mynd i gynorthwyo mewn llawdriniaethau, so dwi'n yn gwybod os da chi'n licio gor neu ddim, di hynna ddim at bob dwi'n meddwl, ond dwi wedi mwynhau hynna hefyd. Rhwystriadau o fewn y maes, oes, mae yna sawl rhwystriad. Un peth swn i'n dweud, dwi'n rili falch sydd wedi newid yn ddiweddar ydy mae gymaint mwy o ferchaid yn mynd fewn i maes meddygaeth ar y funud. Dwi'n siŵr yn y mlwyddyn ni o 70% o'r myfyrwyr yn enethod a fatha 30% yn hogia. So da ni getting there bendant efo mwy o ferchaid. Ac yn amlwg mae yna bethau reit heriol yn y swydd. Da chi siarad efo fi ar diwedd wythnos fi ar y Covid ward, sydd yn rili gallu bod yn lot o bwysau ac yn amlwg yn gallu bod yn rhywbeth reit challenging. Ond dwi'n meddwl y peth mwyaf pwysig dwi wedi ddysgu o'r profiadau yna ydy i siarad efo rhywun. Os da chi'n teimlo fatha bod pethau'n cael yn ormod, mae'n rili pwysig. A hefyd, dwi'n meddwl defnyddio profiadau drwg fel ffordd i wella'n y dyfodol. So dwi reit aml yn sgwennu lawr pethau sydd wedi digwydd yn y diwrnod a sut swn i'n licio newid pethau. A mae hynna, yn unrhyw swydd, da chi wastad yn mynd i gael heriau fel a pethau sydd chi'n licio newid. A dwi'n meddwl bod adlewyrchu nôl ar y pethau yna yn rili pwysig. So i gloi, dwi'n i'n deud fod yn doctor yn swydd lle fedrwch chi'n gwneud gymaint o wahaniaeth i lot o bobl. Mae o'n waith calad yndi, ond dwi'n cael gymaint o hwyl. Mae yna gymaint mwy o amseroedd dan ac amseroedd drwg, a mae o'n really rewarding gweld pobl yn cael yn well. Hefyd, mae yna gymaint o feysydd gwahanol o fewn meddygaeth. Fedrwch chi fod yn yr lab yn gwneud fwy ar ochr wyddonol neu clinical, fel dwi'n gwneud ar y funud. So mae'n ddiddiwedd yr rhestr o swyddi gwahanol o fewn y maes. A dwi'n meddwl y rhwystyr fwyaf, fel o'n i'n deud, ydy ni'n hunain a teimlo weithiau bod ni ddim wedi gwneud digon da, neu mae hynna'n rhywbeth dwi'n meddwl sydd yn rhan o'r swydd. So reit aml mae adlewyrchu nôl a siarad efo pobl am y profiadau yn ffordd da neu hynna. A swn i'n dweud i fynd amdani os da chi'n meddwl am yrfa mewn STEM, mae o'n gymaint o hwyl a da ni angen mwy o ferched o fewn STEM. So, yeah. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chdi, Sara. Hwna'n gyflwyniad difyr iawn a'r neges yn glir ar y diwedd na ewch amdani. A da ni'n gobeithio bod heddiw yma yn mynd i'ch ysbrydoli chi ar ôl gwrando ar yn cyfranwyr ni gyd. Da ni wedi colli Martha am y tro, ond mae yn cysylltu nôl. Da iawn. Wan ta, mae yna nifer fawr o gwestiynau tra da ni'n mynd drwyddyn nhw ac yn didoli nhw. Na i holi ambell beth fwy cyffredinol i chi a ddechreuwn ni illa hefo Awen. Awen, be sa chi ddeud ydy dy hoff beth di am dy swydd bresennol? Be di'r un peth na ti'n fwynhau? Yr job satisfaction. Mae'n gorau fod. Ia. Ac mae hynna'n gallu fod yn bod fi yn ysbrydoli plant yn ysgol. Mae o'n gallu fod eich bod fi wedi ysbrydoli athro. Mae o'n gallu fod yn hyd oed rhiant. Bod nhw, os mae yna ar yr adag, o'n i'n meddwl na mond disgyblion, dyna be oedd yn mwriad i ysbrydoli disgyblion yn y byd STEM, ond mae yna lot, mae'r sgôp yn enfawr oherwydd eich bod y rhieni ddim wedi cael y cyfleoedd mae plant nhw'n cael wwan ac maen nhw weithiau'n dod i fewn i gweithdai ac yn dweud, da ni'n hynna yn ysgol. Felly mae'n gorau fod y job satisfaction, ond ddim jyst i'r disgyblion i bawb. Bod os dwi wedi llwyddo i ysbrydoli rhywun,
Dwi'n hapus. Diolch yn fawr. A fel oedd y ti'n sôn hefyd yn dy gyflwyniad, rhywbeth oedd yn mynd â fi nôl i nyddiau fi cychwyn i ysbrydoli nhw yn yr oed cynnar iawn na de. Fanna i hoelio nhw yn y fan yna. Mae Martha nôl efo ni. Diolch ti Martha. Ia, be di'r peth gorau, Martha, am y swydd bresennol? Di Martha'n ynghlywed i? Off mute. Mae bob dydd, mae'r gwaith bob dydd yn wahanol. Dim jyst beth dwi'n neud, ond lle dwi'n gweithio, fatha o'n i'n deud, dwi'n gallu gweithio ym Mhentir, Wylfanu, yn Tros-Mynydd, ond mae'r swydd ei hun, mae mor ddiddorol gan bod mae yna hyd rhywbeth newydd, mae yna hyd rhywbeth newydd i ddysgu, mae yna hyd rhywbeth, swydd, be dwi'n neud ydi trwsio trwsio a fault finding di swydd fi. So, mae'n hyd rhywbeth gwahanol i drwsio, mae'n hyd rhywbeth gwahanol i torri, neu... so mae'n hyd, dyna beth yw'r bit gorau, mae'n rhywbeth diddorol o hyd yn ffindio rhywbeth. Dwi'n mwyn siŵr beth sy'n mynd i ddod o flaen fi yn fy ngwaith bob dydd. A mae hynny'n braf dydy wrth gwrs. Be am Megan wedyn? Be sa ti ddeud Megan? Be di dy hoff beth di am dy waith di ar hyn o bryd? Dwi'n meddwl am bod fi'n neud ymchwil, dwi efo y fraint mewn ffordd o cyfuno lot o llefydd gwahanol yn yr adran niwclear. So, even though mae prosiect fi'n ffocysu ar un peth, dwi hefyd yn cael fatha gweithio'n sbio rhywbeth arall sydd allan am neu fi feddwl fwy am rhywbeth arall. So dwi'n sort of, even though mae'r prosiect reit fatha niche, mae'r be dwi'n gallu ddysgu yn rili fatha, mae yna lot ohono fo. So dwi'n gallu newid be dwi'n ddysgu, a dwi'n just gallu dysgu mwy o hyd. So dwi'n meddwl dyna, swn i'n dweud dwi'n enjoio ar y funud. Yr amrywiaeth unwaith eto. A Sara, peth gorau am fod yn ddoctor? Dwi'n meddwl, fatha hoff beth fi ydi dod i'n nabod cleifion. Da ni yn reit lwcus, da ni'n cael dod i'n nabod nhw'n rili da. A mae pobl jyst mor ddiddorol, mae yna pobl efo bob math o straeon, so dwi'n mwynhau jyst cael dod i'n nabod yr cleifion, a yn amlwg mae'n bonus os da chi'n cael gweld nhw'n cael y well hefyd, so mae hynna'n rhywbeth rili neis. Diolch yn fawr. Wel, na fo, y peth gorau, da ni wedi drafod y peth amlwg felly. Ewch i'r pegwn arall, be di'r peth gweitha? Oes na rhywbeth? Chymod, ydych chi ddim yn fwynhau am natur y gwaith, neu di bob peth yn gret, lle? Oes na rhywbeth Awen? Be di'r peth gweitha am natur dy waith di o ddydd i ddydd? Dwi'n meddwl bod yr swydd ddim yn swydd 9-5. Dwi'n meddwl na dyna beth di'r peth gweitha, ond eto wedyn, pe da chi'n rhedeg busnes eich hun, da chi'n meindio chwaith achos wneud o i fi'n hun ydw i. Felly, ia, dyna di bod ydy o'n swydd gweithio 9-5. Iawn. Martha, be amdana ti wedyn? Peth gweitha? Oes na rhywbeth sy'n dydaro di, Martha? Di gweithio allan ym mhob tywydd ddim yn gret. Mae'n lyflu yn y ha, ond dim mor neis yn y gaeaf pan mae'n winter glaw, horrendous trwy'r amser. So, ddim yn gret. Ti'n un o'r bobl yma sydd peth cyntaf ti'n neud yn bore am ni a di edrych allan drwy ffenast a gweld, reit, fel na mai, ia. Megan, di'r tywydd ddim yn effeithio gymaint yn chdi, llan chdi? Na, di tywydd ddim yn effeithio na fi gen gymaint, ond y peth gweitha dwi'n meddwl i fi ydy, dwi'n neud lot o codio ar y funud. So pan da chi'n codio, mae o'n gallu bod mor stressful pan diom yn gweithio, a mae'n wbath yn bod rwla a diom yn dangos, ond fatha yn gyferbyniad i hynna lle mae o mor, mae'n dimlad gret pan mae o'n gweithio, so mae'n werth yr holl straen am mewn ffordd. Diolch i chdi, a Sara wedyn. Be di'r peth gweitha? Dwi'n meddwl y peth gweitha ydy mae o weithiau yn anodd i switch off ar ôl gwaith, meddwl am pobl ddech chi wedi gweld yn y diwrnod a beth sy'n digwydd iddyn nhw rwan. Ond dwi'n meddwl dyna pan mae mor bwysig cael balans da efo gwaith a cael pethau eraill i wneud gyda'r nos hefyd ar ôl dod adra. So dyna ffordd dwi'n trio distractio'n hyn lle, di cael pethau eraill yn mynd ymlaen hefyd.
Cael yr amrywiaeth na'r switch off. Y Ie. work-life balance, ti di sôn dipyn am hwnnw yn do, mae'n amlwg bod o, mae o'n hynod o bwysig wrth gwrs i bob un ohono ni'n dydy. Nis di hefyd, Sara, gyfeirio at Awen i Orwerth fel rhywun oedd wedi dysbrydoli di. Oes yna rhywun o ran y dair arall ohonych chi? Oes yna rhywun sydd i'ch annog chi neu wedi di'ch ysbrydoli chi, rhywun yn yr ysgol neu fel arall? Pwy, oes yna rhywun sy'n dod i'r meddwl, Awen? O'n i wedi bod yn pendroni amdan hyn achos o'n i'n meddwl, o mi ddylion ni fod hefo rhywun ac mi ddylion fo fod yn ferch hefyd, ond ges i draffath i feddwl, i fod yn hollol onest. A pen nes i feddwl yn gyffredinol pwy fes yn ysbrydoli fi, nes i meddwl, mam fi'n hun. Dewis da. Dyna oherwydd y ffordd pen o'n i'n cael ynwyn i fyny, ddim oedd o byth y mater o os eidi prifysgol, oedd o mater o fwy o pan eidi. Oedd o y ffordd, y ffordd o'n i wedi cael ynwyn i fyny mewn ffordd. Felly gynna fi neb enwog. Dwi'n edrych i fyny. Diolch i chdi, Awen. Be am Martha ta? Oes yna rhywun, ella neu ar y daith yn nes ymlaen, ti wedi dod i gysylltiad efo nhw wrth wneud y prentisiaeth ag ati, rhywun sydd wedi dysbrydoli di'n benodol? Wel, dwi'n un peth Awen, o'n i methu meddwl am un person, ond dwi'n meddwl, cwpl o bobl ar hyd y daith, a dwi'n cofio yn y borea ysgol, siarad efo ffrindiau, pan ni'n chweched, oedd yna grŵp yn ni, oedd ni ddim yn siŵr beth eisiau gwneud, ac o'n i bob bora'n cael fatha deep head-to-head conversation amdan, a sortio bywydau'n gilydd allan. Mae ffrind fi ath i brifysgol, mae'n gweithio yn y maes environmental one. Dwi'n meddwl, y sgwrsio yn bora, dwi'n meddwl, a'r un peth efo fi, ddothon ni, y ddwy yn ni i'r penderfyniad, oedd yn rhaid mynd i brifysgol i gallu mynd i weithio yn y meysydd STEM yma, a dwi'n meddwl, efo'r hyder yna, dwi'n meddwl, a hefyd y rhieni yn deud, mae'n iawn ti'n gorau mynd, ella, dwi'n meddwl, nhw'n pwysio fi dipyn bach i beidio mynd, rydyn nhw'n gallu gweld bod fi yn hoffi bod fi'n practical a ella bysa prifysgol amser yna fy mywyd i ddim y ffordd iawn i fynd. So dwi'n meddwl, a wedyn eto fo'n neud efo prentisiaeth efo tutors, eto ddim y hyd yn ferched, ac ella dyna di'r problem ella os oes am fwy o ferched, lle bys fi wedi bod yn bach mwy confident yn reit yn y dechrau yn lle gorau sort of fi, dwi'n gwybod, pushed along a ddim yn gwybod bod fi digon da. So, dwi'n gwybod, mix o pawb, really. Diolch i chdi, Martha. A Megan, yr un cwestiwn eich di? Union yr un atab, really. Does gyda fi'm un person penodol, ond dwi'n meddwl, just yn heulu agos, o'n i wastad yn poeni, be os fedra i'n wneud yr pwnc yma, yn enwedig wbeth fatha peirianneg niwclear sydd yn llawn dynion. A oedd pob, even fy nhad sydd wedi gweithio yn Wilfar hyd i oes, yn dweud, pam fedri di ddim, mae gen ti'r gallu does amdani lle. A mae pob, mam, nain, pob fel hynna, di just dweud, pam ddim dangos fedri di. So, just teulu agos, dwi'n meddwl. Ac un peth sy'n glir o'r bedair ohonych chi hefyd, mae'n amlwg mae yna fwy o gyfleon i ferched ar gael rwan yn does. A chmod, mae eisiau manteisio ar y cyfleon yma. Mae yna nifer fawr o gwestiynau wedi'n cyrraedd ni, felly dwi am ddechrau. A hwn di'r cwestiwn cyntaf. Diolch i chi gyd sydd wedi gofyn ac yn dal i holi cwestiynau.Wn i atyn nhw rwan. Be oedd y prif sgil ddari helpu chi i fynd i'r swydd da chi ynddi rwan? Be oedd y prif sgil ddari helpu chi i fynd i'r swydd da chi ynddi hi rwan? A ddechreuwn ni at Awen. Be di'r prif sgil, Awen? Dwi'n meddwl i fi, ac mae profiad o dysgu, mae'r blynyddoedd o ddysgu wedi helpu fi efo hyn, ydy bod yr gallu i addasu mewn amgylchiadau. Enwedig efo sut da ni wedi bod yn y flwyddyn dwytha, mae busnesau wedi goro addasu lot. A dwi'n meddwl bod hwnna'n un o prif sgiliau sydd wedi dod trwad yn y fi bod yr hyblygrwydd yna i allu addasu a ddim fod yn stuck yn meddwl na dyna ydy'r unig ffordd o lwyddo bod na dyna eraill.
Diolch yn fawr. Sara, o'n i ata chdi nesa. Be di'r prif sgil sydd wedi dy helpu di, ti'n meddwl? Dwi ti ar mute? Dwi'n meddwl yn dos, o'n i'n just rhaid y mute i ffwrdd. Dwi'n meddwl, prif sgil sydd wedi helpu fi di sgiliau cyfarthrebu. Mae hwnna'n hollol allweddol yn y swydd. So, a hefyd, fatha tra'n yr ysgol hefyd yn datblygu'r sgiliau yna. So, dwi'n meddwl, mae cyfarthrebu di'r ochr dwi wedi gweld mwyaf defnyddiol. Martha, be amdana ti? Y prif sgil sydd wedi helpu di yn y gwaith wyt ti yn efo? Ia, so eto ddim peth bach cyfathrebu a gellu, hefyd, dwi'n meddwl da ni gyd i dod a amseroedd yn ein gyrfa lle da ni sort of dod i ben, neu di gorfod trio profi dipyn bach. Dwi wedi ffeindio hwnna trwy gwahanol bits o pan ni'n coleg neu yn ysgol neu yn waith. Just trio cyfathrebu yn dda efo'r hogia rili, a just deitha nhw, dim bod fi'n gorfod deud bod fi'n gallu neud o, ond i nhw ddall bod, dwi'n gallu cael sgwrs efo nhw i weld beth i help. Da ni wedi colli Martha. Iawn, ac i nhw hefyd siarad i fi mewn ffordd, dwi'n gwybod, ffordd iawn y lle, just fatha, dwi'n meddwl maen nhw wedi bod yn iwsti blynyddoedd o. Ti'n gwneud y farc, dwi'n siŵr yn sicr arnyn nhw. Diolch ti Martha. A'r un cwestiwn wrth gwrs i Megan. So dwi'n meddwl y sgil o datrys problema sydd wedi bod yn rili dda i fi lle, yn enwedig gan bod fi wedi gwneud, wel, hwn fydd yr ail radd mewn ffordd mewn peirianneg. Mae'n wbath da chi angen cael mewn ffordd a wbath da i ddatblygu a gweld hefyd bod gwahanol problema yn gallu cael ei sort of edrych ar mewn gwahanol ffyrdd. Ella na i weld un problem mewn un ffordd a neith rhywun arall gweld o mewn ffordd arall. So da chi'n sort of datblygu ffordd na hefyd, fatha yn gweld yr ochr wahanol i bob peth. So dwi'n meddwl hwnna sydd wedi bod mwyaf fatha'r sgil gorau i fi lle. Sgiliau defnyddiol iawn. Wedyn, cwestiwn arall i chi. Be fysa chi yn ei roi fel cyngor i rywun sydd yn hyfforddi i wneud y math o swydd neu math o waith da chi yn ei wneud rwan? Be fysa chi'n rhoi fel cyngor iddyn nhw i fynd i'r meysydd da chi yn ei wneud rwan? A ddechreuwn ni hefo Awen. Diolch. Dwi'n meddwl, cyngor, swn i'n dweud, mae yna ddipyn o bethau lle. A mae'n anodd meddwl am rhyw top 3, swn i'n dweud, ydy peth gyntaf ydy credu yn eich hunan. Dwi'n meddwl pa maes be ydych chi'n meddwl wneud yn eich bywydau, dwi'n meddwl bod o'n bwysig. Os ydych chi'n mynd coelio yn be ydych chi'n bwriadu wneud, so neb arall yn mynd i goelio chi. So mae rhaid chi gael ffydd yn eich hunan ac credu yn eich hunan. Peth arall sy'n bwysig ac sydd yn anodd yn y byd da ni yn wan am bod da ni'n disgwyl bob dim fod yn berffaith. Dwi'n teimlo bod o'n bwysig bod pobl yn adnabod bod mae methiant yn gallu fod yn normal. Ac meddwl amdano fo eich os ydych chi'n methu'n rhywbeth, wel, o'r leia, da chi ddim mewn sefyllfa lle da chi'n dyfaru bod chi heb drio yn y lle cychwyn. So mae hwnna. Ac y trydydd peth, dwi'n meddwl swn i'n dweud, ydy enwedig fi fel efo busnes, a hefyd rili trwy yngyrfa bod tro meddwl am plan B. Peidio meddwl na ella dyna ydy eich ffocws chi ar gyfer eich dyfodol chi ac eich bywyd chi. Peidiwch yn meddwl, o dyna di'r dewis dwi wedi wneud, a hwnna dwi'n gorfod sticio fo. Achos yn amlwg, dwi'n di sticio efo newis i os dwi'n mynd yn ôl i 2004 pan nes i graddio, o'n i'n meddwl sy'n ni'n gwneud hyn rwan. Felly, ia, meddwl am fod yn agorad i opsiynau gwahanol da. Diolch yn fawr. Bach amrywiaeth, o'n i at Megan nesa. Megan, be fysa ti'n ei roi fel cyngor i rywun? So dwi'n gwybod bod ella clywed rhywun yn ei PhD, mae pobl yn meddwl be maen nhw'n wneud lle. Ond i just peidio bod yn ofyn o'r teitl yna neu
sort of y radd yna, oherwydd mae o'n radd hollol fyny i chi beth ydych chi'n neud efo fo, mae o'n agorad mewn ffordd o radd ymchwil ydi o. So i just, fatha nath Awen dweud, fatha mynd ati lle a cael ffydd yn eich hunan, bod chi yn gallu neud o. Ac i beidio bod ofyn yr her ella, fedrith hynna cael ei drosglwyddo i wbeth fatha swydd newydd hefyd. Peidio bod ofyn yr her a bod yn credu yn eich hunan bod chi yn gallu neud o, a wedyn jyst mynd ati a trio eich gorau. Diolch i chdi. Martha, be di dy gyngor di? So, beth fi'n dweud ydy, o'n i'n hyd eto, ddim sy'n peth penodol pan o'n i'n sicr. So, edrych i cyrra yn y coleg lleol i weld os mae yna rhywbeth, jyst am flwyddyn, jyst i gael blwyddyn nes i wneud hynny, nes i ffeindio maes o'n i'n dda yn ac o'n i'n mwynhau, a just go for it. A mae yna amseroedd yn mynd i fod lle mae'n mynd i fod yn anodd, a mae dim just y gwaith, ond efo'r pobl o gwmpas, neu dwi'm yn gwybod be i wneud, dwi'm yn gwybod pwy i fynd am help. Just gofyn am help a just does neb yn mynd i edrych lawr arnoch chi pan ydych chi'n gofyn am help. Well na stryglo ben eich hunan i siarad. I fi fy hun hefyd, mae gofyn am help yn bod yn, di helpu fi. Yndi, a mae gofyn am help yn sicr yn gryfder mewn rhywun, felly cyngor doeth iawn y fanna. Dwi'n siŵr bod gen Sara un neu ddau i ychwanegu hefyd, Sara. Oes o, yn digon rhyfel, dyna di'r prif gyngor sy'n ei reid. Ydy, os ydych chi mewn sefyllfa lle ydych chi'n teimlo fatha, mae hynna ella beyond beth ydych chi'n gallu gwneud ar y pryd, mae mor bwysig, sa'n neb byth yn mynd i droi rownd a bod fatha fel chdi byth di gofyn am help. A hefyd trwy ofyn am help, da ni'n datblygu fwy a'n hunan yn dweud, mae rhywun yna i ddysgu ni. So dwi'n meddwl, mae jyst gwybod pryd da chi ella angen extra par o ddilo yn rili pwysig. A hefyd, dwi'n meddwl, fel dwi'n dweud, fatha, dwi jyst yn meddwl bod o mor bwysig, da ni'n neud fel rhan o'n portffolio ni, wastad yn adlewyrchu yn ôl ar brofiadau da ni wedi cael. A mae hynna'n rhywbeth, fatha dwi rili di manteisio'r cyfle yna i sbio nôl beth da ni wedi gallu gwneud yn wahanol. A dwi'n meddwl, yn amlwg mae gyrfa mewn STEM, dydy o ddim wastad yn rhywbeth hawdd i gael fewn iddo, neu'n hawdd i fod yn. Ond os dyna da chi rili eisiau gwneud, jyst mynd amdani, so mae yna gymaint o ffyrdd gwahanol i fynd i fewn i'r pethau yma. So hynna os da chi'n mynd cael fewn tro cyntaf, mae yna gymaint o ffyrdd eraill hefyd. Diolch yn fawr. Mae yna gwestiwn perthnasol iawn wedi dod mewn yn fan hyn. Mae wedi dod mewn yn Saesneg, neu ofyn o'n Saesneg, ond wrth gwrs fedrwch chi ateb yn Gymraeg. Ond o gofio y flwyddyn, mwy na blwyddyn, ysgol ag addysg da ni wedi gael yn ddiweddar hefyd. What kind of things should we do to make up for the work experience we've missed this year? Mae yna gymaint yn does o ddisgyblion o flwyddyn 10 am o'n i fyny wedi colli y cyfle i gael profiad a trio'r gwahanol bethau yma. Be fydda nhw'n wneud yn lle y profiad gwaith yma? Sgynnoch chi unrhyw gyngor ar hynny? Awen, na i ddechrau efo chdi. Iawn, oce. Na, mae hwnna yn gwestiwn da iawn achos mae yn mynd i gael effaith os da ni ddim yn gael arni wwan. Beth swn i'n dweud, enwedig os ydych chi'n meddwl dilyn gyrfa mewn STEM yn yr ardal, swn i'n cynghori i chi edrych i fewn i yr prosiectau sydd yn mynd ymlaen, enghraifft ar Ynys Môn, behind the scenes, oherwydd mae yna gymaint o bethau mynd ymlaen yn fanna yn datblygu pethau egni adnewyddol. Ac mae yna lot, dwi'n ymwybodol ohonyn nhw oherwydd bod fi wedi bod mewn sesiynau rhwydweithio ac yn yr cenedlaeth egni. Ond da ni'n gobeithio, dwi yn ymwybodol bod yna bethau ar y gweill sydd yn mynd i fod yn trio rhannu pethau hefo ysgolion, achos dwi'n meddwl bod o'n bwysig, enwedig bod chi, os da chi'n cael y profiad gwaith wan, bod chi'n gweld be di'r opsiynau sy'n ar gael yn agos ata chi. Fel bod chi yn gallu dechrau meddwl, wel, mae yna waith yma i chi, da chi'n angen symud i ffwrdd,
Mae yna bethau'n digwydd yn lleol, ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod chi'n cael clywed be ydy heina, oherwydd sa'n pwynt i rwy'n fatha fi glywed amdano fo, os da chi ddim yn cael clywed amdano fo, bod mae'n rhy hwyr wedyn yn dydi. Felly dwi'n meddwl na dyna di'r ffordd trio cael fwy os bosib o sesiynau rwydweithio hefo busnesau yng Ngogledd Cymru. Dwi'n meddwl fysa'r ffordd orau o trio cael yr profiad gwaith os bosib. Diolch. Sara, mae meddygaeth yn faes mor eang ac efallai bod rwy'n ddim yn siŵr pa agwedd i fynd amdani. Dyn nhw methu cael profiad gwaith. Be maen nhw fod i wneud? Yndi, na, dwi'n cytuno, mae o'n sefyllfa reit anodd ar y funud gan bod gymaint o'r profiadau'n reit hands-on. Ond o'n i jyst meddwl yn ôl i bore yma, mae gennym fi myfyrwyr efo fi ar y ward ar y funud ac yn amlwg achos o'r sefyllfa yn Ysbyty, mae'r lot o'r wards wedi cael, so mae'n anodd iddyn nhw gael profiad o fynd i siarad efo cleifion. So, be nes i awgrymu oedd bod nhw'n siarad ar y ffôn. Dwi'n cofio pan o'n i yn yr ysgol nes i fynd i gartrefi gofal i siarad efo bobl jyst i cael profiad. Ond da chi yn gweld ar y newyddion, maen nhw gyd efo'r yn y cartrefi yma efo'r iPads ac yn y blaen, ac alla trefnu jyst i gallu cael sgwrs efo pobl. Dwi'n meddwl jyst y mwyaf o brofiad da chi'n cael yn cyfathrebu efo pobl, a mae'n dangos bod chi'n gallu datblygu y ffordd da chi'n gwneud pethau ella bach yn wahanol i'r arfer, ond bod chi dal yn rhoid yr ymdrech yna i ddod i gael y profiadau yna o siarad efo pobl. So, mae'r pethau yma ar-lein, so dwi'n meddwl mae'n reit anodd ar y funud, a dwi'n gobeithio gewch chi fwy o profiadau yn o fuan ar ôl i hyn i gyd dod i ben. Diolch. Megan, ddwn i atat ti. Dwi'n cytuno hefyd, mae'n anodd trio cael profiad o wybod beth ydych chi eisiau gwneud yn yr cyfleusterau sgynnon ni ar y funud, ond be dwi wedi gweld yn reit ddefnyddiol o ran hyn i gyd ydy bod yna gymaint o bethau fedrwch chi wneud ar-lein wan. So, gwnewch eich ymchwil os ydych chi'n gwybod ydych chi eisiau mynd i fewn i ryw sort of elfen STEM penodol, dydwch peirianneg. Gwnewch eich ymchwil ar hwnna, mae yna lot o pethau fatha seminars a webinars yn agorad i bob gael ymuno yn gweld os ydych chi'n enjoio eistedd fewn ar hwnna, os ydych chi'n enjoio be maen nhw'n siarad am, pethau fel hynna. Ac mynd ymhellach, ella gewch chi ryw gyfla. Dwi'n gwybod efo'n adran ni, oedden ni wedi creu ryw wefan lle oedd pobl yn cael dysgu sut i cowdio am chydig bach yn ystod, dwi'n meddwl, y lockdown cyntaf. So, oedd yr wefan wedi cael ei greu gan pobl yn dysgu yn yr brifysgol yn galluogi pobl i greu cod o'r enfys NHS lle. So, oedd hynna eto'n sort of lincio fewn o profiad gwaith mewn ffordd o dysgu cowdio. So, just sbiwch be sydd allan yna i gael ar-lein am ŵan a gobeithio fedrith o newid yn fuan. Diolch Megan, a ddwn i at Martha hefyd efo'r un cwestiwn. Diolch. Yr un peth oedd pawb arall yn dweud, mae yna gymaint o bethau ar-lein wan i edrych fewn i'r rhan o STEM ydych chi efo diddordeb yn, a ar social media mae gymaint o gwmnioedd yn rhoi dipyn bach o fideos allan neu eto seminars a pethau i chi ddilyn. So dwi'n meddwl, a wedyn mae'n hyd links o gwahanol tudaleni o hyd yn rhannu efo pobl eraill. So os ydych chi'n ffidio un tudalen, os ydych chi'n sgrolio lawr, dwi'n siŵr fydd efo links i tudaleni eraill i chi gael dipyn bach mwy o wybodaeth. Diolch yn fawr iawn, Martha. Mae yna bobl yn ymuno hefo ni'n ystod y sesiwn ac ella di colli chydig ar y cychwyn. Ond Sara, mae yna gwestiwn i chdi. Hi, Dr Sara. What course did you do at university and which A-levels? So, A-levels nes i wneud oedd cemeg, bioleg, maths a addysg grefyddol. So, ni'n rili mwynhau addysg grefyddol. So, dwi'n meddwl, mae'n bwysig yn amlwg i wneud meddygaeth da chi angen yr pynciau gwyddonol, fatha mae biol a chem a'r rhan fwyaf llefydd yn gofyn am y ddau yna, ond os ydych chi'n mwynhau rhywbeth fel drama neu unrhyw beth sydd ddim yn wyddonol, fatha gnewch hynna, fatha mae'n really neis dwi'n meddwl cael pwnc sydd fatha dipyn yn wahanol. A wedyn meddygaeth nes i wneud yn brifysgol,
ond nes i wneud, nes i weld cwpl o gwestiynau, nes i wneud intercalated degree, sef blwyddyn allan o meddygaeth i wneud cwrs addysg, so bod fi'n gallu mynd ati i fatha ddarlitho yn y dyfodol ac yn y blaen. So mae yna gyfle i gymryd blwyddyn allan i wneud unrhyw beth sgynnach chi ddiddordeb yn efo hefyd. So, yeah. Ac o'n rhywun arall yn holi, wyt ti wedi dewis dy arbenigedd, dy faes penodol? Dwi'n newid meddwl fi bron bob wsos. Pen o'n i'n dechrau, o'n i eisiau bod yn GP. Dwi heb completely cael gwarad ar y syniad yna, ond ar y funud dwi wedi mwynhau palliative care, sef end-of-life care, sydd yn really rewarding. Mae'n swnio fatha rhywbeth really trist, ond da chi'n dod i nabod y teuluoedd a'r cleifion yn really da. So dyna'r maes. Oedd wedi newid y meddwl erbyn rhyw fis arall chi. Ond dyna sy'n neis, mae yna gymaint o feisydd gwahanol a nhw'n chi ffeindio gymaint o beth nhw'n chi fwynhau. So mae'n anodd, ond yn amlwg efo bod yn GP, da chi'n cael diffyg bach o bob dim hefyd. So gawn ni weld. Yn union, gawn ni weld. Cwestiwn penodol i Awen. Awen, be oedd y rhwystyr mwyaf i chdi wrth newid gyrfa? Tymod, mae'n dipyn o gamble, mae'n dipyn o risg ella, ond be oedd y rhwystyr mwyaf sa ti ddeud? Dwi'n meddwl, o'n i rioed i wneud, o'n i ddim yn abod neb oedd i'r rhedeg busnes, o'n i ddim mewn teulu oedd i'r rhedeg busnes, a dwi'n meddwl hynna oedd pan nes i ddeud wrth rhieni bod fi'n meddwl cychwyn busnes yn hun, oedden nhw'n trio fod yn gefnogol ar yr adeg, oedden nhw yn trio edrych ar ola fi hefyd, yn dweud, wyt ti'n siŵr na dyna beth eisiau gwneud, ydy o'm yn saffach i chdi fynd yn ôl i ddysgu a cael swydd parhaol a pensiwn a fod yn saff, ond dwi'n meddwl mae personoliaeth fi'n eitha cryf ac unwaith dwi wedi wneud yn penderfyniad os na'n mynd yn ôl arni efo fi. Ond dwi'n gwybod na tri edrych ar ola fi oedden nhw, ond ar yr adag o'n i'n cwestiynu ella yn meddwl, ydw i'n gwneud y peth iawn neu ddim, da. Ond dwi'n falch bod fi wedi parhau, ond dyna ar y cychwyn ella hynna oedd o a yr lle i gael y cefnogaeth yn amlwg. Mae rhywun yn meddwl pan maen nhw'n cychwyn busnes bod na arian, mae na ryw bot arian ar gael, ond dydy hynna ddim yn wir. Felly, ia, jyst bob dim am bod fi rioed i wneud y math beth yna fel o blaen. Diolch yn fawr, Awen. A gyda llaw, gan bod yna gymaint o gwestiynau wedi dod i mewn, da ni'n mynd i fod yn eu hateb nhw ar wefan stemgogledd.cymru, stemgogledd.cymru. Mi fydd rhai o'r cwestiynau'n cael eu hateb yn fanno dros yr wythnosau nesaf. Ond dwi eisiau dod nôl at Martha. Mae yna gwestiwn wedi dod ynglyn â dewis prentisiaeth a manteision dewis prentisiaeth. Dwi'n gwybod bod chdi wedi cyffwrdd ar hyn yn barod felly, ond pam penderfynu dewis prentisiaeth yn benodol, Martha? Ie, o'n i'n meddwl, o'n i eisiau gweithio ac hefyd o'n i eisiau datblygu just cael extra qualifications a so dyna pam rili ac o'n i just meddwl bysa pres wrth ddysgu'n briliant a mi oedd o, ond there's no brainer really a mae'r cwmni yma'n rhoi gymaint o help a herwydd maen nhw'n talu chi, dyn nhw'n eisiau chdi golli, dyn nhw'n eisiau fi ddim pasio yr exam, so maen nhw gymaint o help, maen nhw gymaint o, maen nhw, beth i gair, maen nhw yna i bwysio fi ymlaen mwy na bys fi'n neud fy hun, herwydd maen nhw'n gwybod, maen nhw investment ydw i iddyn nhw, so mae'n rhaid, maen rhoi y pres fewn iddo fi, so maen nhw eisiau fi gallu mynd ymlaen a gallu bod y gorau dwi'n gallu bod. Os dwi'n meddwl, heb allan dwi'n bach o'r cic fyny fy mhenol i bwysio fy hun, allan bys fi wedi stopio ages yn ôl. A hefyd, y cwmni dwi'n gweithio yn Nos o Greg, maen nhw yna, mae'r bosses a'r hogia dwi'n gweithio efo, maen nhw gyd, pan dwi'n troi rownd a dweud, na, dwi'n methu wneud hyn, neu, dwi'n stressed. Maen nhw yna i helpu, a dwi'n meddwl mae cael y relationship rhwng
rhwng gweithio a wneud yr exams, dwi'n gallu siarad i pobl sydd wedi bod yn wneud yr union un qualifications 10 mlynedd yn ôl. A maen nhw'n gallu dweud, oh, dwi'n gwybod, o'n i'n stuck ar hwn, a dyma be nes i wneud, dyma be nes i ddarllen, dyma lle nes i gael help. A dwi'n meddwl, a wedyn gwybod bod y pressure o, mae yna swydd ar y diwedd, rhan fwy o'r amser, mae yna swydd ar y diwedd yna, so mae'n rhaid yn bach o wmft i fi gweithio mor galed dwi'n gallu i brofi i'r bosses bod I'm a good choice. A dwi'n siŵr bod nhw'n cytuno hefo hynny'n sicr. Megan, cwestiwn fan hyn. Sgen ti unrhyw awgrymiadau i rywun sydd yn cychwyn i gyrfa fel gwyddonydd? Dwi'n gwybod bod ni wedi sôn dipyn am hyn, ond unrhyw awgrymiadau neu gair o gyngor i rywun sydd yn cychwyn i gyrfa fel gwyddonydd? Dwi'n meddwl just eto i gael ffydd yn eich hunan. Coelwch bod chi yn gallu neud o, achos da chi wedi cael mor bell â hyn. I allu fynd ymlaen i fod yn wyddonydd. A yn enwedig, os da chi efo diddordeb yn y pwnc, mae hynna'n un checkbox lle da chi'n gorau enjoyo beth da chi'n neud i allu mynd ymlaen i neud o am amser hir. A just hefyd darllen, dwi'n meddwl ydy'r peth swn i'n dweud o'r ochr fatha dechnegol o ddallt pethau. Dwi'n wastad yn darllen rhywbeth. Even os diom am be dwi'n ymchwilio fewn i, dwi ffindio fy hyn yn darllen rhywbeth dwi'n gweld o rili diddorol, ond mae o gyd yn sort of adio fyny'n diwedd i chi ddallt yr pwnc mewn ffordd mwy eang mewn ffordd. So, just ffydd yn eich hun, darllen a just coelwch bod chi'n gallu neud o mewn ffordd. Diolch yn fawr i chdi. Wan ta, da ni yn tynnu at diwedd y sesiwn yma. Sa'n ni'n medru cario ymlaen am hanner awr arall, dwi'n siŵr, ond dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gwrando ar y pedair yn sgwrsio hefo ni heddiw yma. Dwi'n mynd i ofyn i'r pedair ohonoch chi am frawddeg, just i gloi, merched mewn STEM. Gwch chi gyfle i feddwl am hynny, tra dwi yn diolch i chi, y pedair ohonoch chi, i Awen, i Megan, i Martha ac i Sara am eich cyfraniadau heddiw. Diolch yn fawr hefyd am y gwahoddiad i mi gael bod yn rhan. Swn i licio rhyw chydig yn iau a bod fi'n edrych eto ar y pynciau yma a cael pobl fatha chi'ch pedair i'n ysbrydoli fi, lle swn i wedi mynd i faes gwahanol, pwy a wyr. Ond diolch hefyd i STEM Gogledd. Cofiwch am y wefan, mi fydd na gwestiynau yn cael eu hateb yn y fan yna. stemgogledd.cymru, mi fydd na fwy o gwestiynau'n cael eu hateb, a mae yna nifer fawr o wybodaeth hynod o ddefnyddiol ar gael. Felly, just i gloi, mae yna eiriad i'n haro fi ysbrydoliaeth, amrywiaeth, nabod pobl, credwch yn eich hun, ewch amdani, go for it, a gofyn am help. A dim bod fi eisiau cymryd eich brawddegau chi gyd, ond brawddeg, sori, gen y pedair ohonoch chi. A nown ni ddechrau hefo Awen. Diolch. Dwi'n meddwl beth swn i'n dweud ydy, ysbrydoli, bendant, oherwydd Sbarduno di'r busnes, ond fyswn i bendant yn dweud, coeliwch yn eich hunan, a ffydd yn eich hunan, dyna beth yw'r prif beth. Bod pobl o gwmpas chi yn edrych ar eich hola chi ac yn eich cwestiynu chi, y pobl agosa i chi fel arfer, ond edrych ar eich hola chi manw, ond os chi angen coelio yn eich hunan i gymryd y cam cyntaf. Diolch yn fawr. Martha? Ia, brawddeg byr. Merched mewn STEM, pam ddim? Pam ddim amdani. Megan? I enjoyo'ch eich hunan yn y pynciau STEM a peidio bod ofyn i fynd amdan yr swydd neu'r rôl da chi isio. Diolch i chdi hefyd. Ac i gloi felly, Sara? Dwi'n meddwl, da chi angen gwneud rhywbeth da chi yn fwynhau, a dyna di peth rili pwysig, da chi eisiau caru beth da chi'n neud fel job. So bynnag, da chi mewn sy'n siwtio chi, ewch amdani, da chi yn gallu neud o, a peidiwch â gwrando ar y llais bach yn eich pen chi dweud bod chi ddim, achos da chi yn. A da chi'ch pedair yn sicr yn profi'r union beth wyt ti newydd ddeud. Mae'r wen ar eich gwyneb chi, dwi'n yn gwybod os da chi'n hapus oherwydd eich gwaith neu oherwydd bod y sesiwn yma wedi gorffen. Ond diolch yn fawr iawn i chi beth bynnag, a diolch i bawb sydd wedi ymuno ac a fydd yn edrych ar y sesiwn yma, gobeithio nhw'ch chi fwynhau yn arw. Diolch yn fawr i chi am y tro, hwyl fawr.